We don't have any more time to engage in symbolic gestures. We don't have any more time to posture. It's time to get down to the business of actually solving this problem. And I think we now are seeing the potential for a bipartisan consensus around, around what that would take. 情況喺星期二出現轉機，參議院一個兩黨小組，亦即係六人集團，提出計劃，要求立即削減五千億美元開支，作為今後十年削減開支四萬億美元嘅一個更大方案嘅一部分。由共和黨控制嘅眾議院喺星期二通過明年削減超過一千億美元聯邦開支嘅議案，以換取提高美國嘅債務上限。眾議院內只有五名民主黨議員投票支持呢項法案。 呢項法案而家被送到民主黨控制嘅參議院，但係法案冇可能得到參議院通過。